Hürmetli İhlas Күңелдән тапшыруының авторлары, біз Башқұртстан 24 каналында хәзі адына хайын күтіп алабыз музыкаль программаны зур қанағатлік менен қарайбыз. Матур ғүмір байрамдарын билдәләгән якташларыбыз өчен һөйнәбез. Редакциябызга Кырмыскалы районынан килгән был хат безнең күңелгә хуш ошо һүзләрдән башлана. Кадерле тормыш иптәшем Расих Рәҗәбулла Яһудин ошо көндәрдә 70 яшьлек күркәм ғүмер байрамын каршы алды. Якыныбызды тыуган көне менән котлап, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне, рәхмәт һүзләрен yetkерәһе килә дип башлана был хат юлдары. Расих Рәҗәбулла 1954 елның 5 мартында Кырмыскалы районының Илтуган авылында табигатыбыз кышкы йокыһынан уянганда матур яз айында ата-әсәебезгә олы куаныс һәм шатлык булып якты дөньяга килгән. Туып үтеп, белем, лайыклы тәрбия алып, ватан алдында хәрби бурысын тултырып кайткас, Башнефть оешмаһында бурлаусы булып хезмәт юлын башлай. Ошо вакыттан һуң күпме елдар, күпме вакыттар үтте. Сибир тарафтарында эшләп хаклы ялга сыкты. Кадерлебез кайда гына эшләһә лә һәр вакыт алдынгылар рәтендә булды. Эшендә алыштыргыһыз белгес булһа, гаиләһендә уңган хуҗа, тормыш иптәше, балалары, ян-янсәрләре өчен өҙөлөп, ян атып торган ир, атай, картатай. Ошолай кадерлебезнең йөрәк йылыһын, хәстәрен тоеп, оҙын-оҙаҡ яшәргә ятһын ине дип теләй Расих Рәҗәп улының ғәзиздәре. Тормыш иптәшеме атайыбыҙға алдағы тормошында ҡаҡшамаҫлыҡлы һаулыҡ, бәхетле оҙон ғүмер теләйбеҙ. Ә беҙ һинең менән ғорурланабыҙ. Ҡәҙерлебеҙ һинең өсөн бөгөнгөн шатлыҡлы ла, ҡағышлы ла. Йылдар үткән һайын һинең мәрхәмәтлелегеңә, сабыр холҡоңа, оло йөрәкле, ярҙамсыл булыуыңа һәм аҡыллы кәңәштәрең өсөн мең рәхмәтлебеҙ. Йән тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр, күтәренке кәйеф юлдаш булһын. Тормошыбыҙға йәм өҫтәп ауырымайынса, балаларыңдың игелеген, изгелеген күреп, тигеҙлектә, туғандар, дуҫтар менән бергәләшеп, рәхәтләнеп ғүмер итергә ятһын. Аҡҡан һыуҙар кеүек ғүмерҙә, һис туҡтатып булмай ваҡытта. Һәр йыл һайын тыуған көндәр килә, яҡынлатып беҙгә ҡартлыҡты. Тырыш һинең оҫта ҡулдарың, матур эҙле үткән юлдарың, барса туғандарға яҡындырға, һәр саҡ изге һинең уйҙарың. 70 йәш ул ғүмер менән, әйҙә йәшә тағын 70-те, күп тә түгел, аҙ да түгел, ысын юбилей. Иң изге теләктәр менән балаларығыҙ, йәндәрегеҙ, туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ исеменән менән тормош иптәшегеҙ Нурсилә Тәлғәт ҡыҙы ҡотлай. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йәнгенәһе әле утта, әле уйға. Ир егеттең яшен һынамайҙар, ә күрһәткән эшен һынмайҙар. Шартлап һынмайҙар. Аҡ яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, йондоҙ алып төшәр өсөн тыуған ергә. Илештәрен үт хистәре итә белеү, ят түгел олосон ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һынамайҙар, ә күрһәткән эшен һынмайҙар. Тауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, ҡурсалары
ayda